et aitäh , aitäh kutsumast ja aitäh kuulamast nüüd . Ma loodan , et sellest sünnib arutelu , et võime kas siinsamas või pärast lõunapausil arutada veel edasi . et lühidalt endast , et lihtsalt teada , kes siin seisab . kus on see kell , see , ta ei jookse . igaks juhuks . siis ma võin rääkida . Nüüd . et pärit olen Argentiinast , Buenos Airesist . 20-aastasena kolisin Soome , õppisin Helsingi ülikoolis , töötasin 7 aastat muuseas noortega , aga muid töid olid ka metsatööstuse ja muude huvitavate asjadega . ja aastal 2002 kolisin Eestisse . ma nagu tavaliselt õpetajad , ma ei planeerinud olla õpetaja , isegi kooli lõpus kindlasti vandusin , et ma kindlasti koolis ei tööta kunagi . võimalikult kaugel hoian ennast . aga nii juhtub , et siis sattusin Vanalinna Hariduskolleegiumisse . 2 tundi nädalas , järgmisel aastal klassijuhataja , järgmisel aastal ja nii kasvas see töö . ja süüdi sellest ka tööst ja kutsumusest on ka üks inimene , kes istub siin saalis , kellele ma olen veel siiamaani tänulik , Urmo , aitäh . nii , et ja väga huvitav oli kuulata härra Hausneri loengut , eriti teine osa pakkus mulle nagu rohkem huvi . et me kuulasime ja oleme tihti ka ise öelnud või lugenud , et elame muutuvas maailmas . ja kohe tekib mõte , et kogu elu , ajalugu on lugu muutuvast maailmast , eks ole , et see uudis ei ole , et elame muutuvas maailmas . aga samas muutuvas maailmas küll , aga meie muutame maailma , et tihti vaatame muutuvat maailmat kui nähtus , eks ole , millega peame leppima või kuidas me nüüd adapteerime ennast ja meie tööd sellele muutuvale maailmale , aga unustame , et meie muutame seda maailmat , eks ole , et tihti hoiame peast kinni , lapsed teevad nii ja naa , eks ole , et oli nüüd küsimus oli iPadist , eks ole , aga kes teeb need iPadid , kes annab lapsele iPad , eks ole . mina tulen sellele võib-olla hiljem tagasi , ma ei keelaks koolis iPadid , ma keelaksin neid kodus . nii , et mitte klassis . kui vaatasin seda videot , mida meile näidati , muidugi väga tore on näha lapsi alati ja siuksed väiksed ilusad , aga tunne , mis tekkis , oli jälle teadvustasin võib-olla endale teistmoodi , et kui suur vastutus meil on . et see töö on väga-väga vastutusrikas , et on hea tihti näha niimoodi kõrvalt oma tööd ja aru saada , et kui vastutusrikas ta on . nii , ja nüüd enne kui ma lähen edasi , hoiatan ette , et mul kõik igasugused vidinad ja idee mulle väga meeldib . et võib-olla ma keskendun nüüd infotehnoloogiale kui ütleme niimoodi suhtluse või suhtlemise seisukohast või vaatenurgast , võib-olla peatunud teatud ohtudele , mida ma näen , aga arvestades ka sellega , et kõik on minu jaoks väga atraktiivne ka , ma ei ole IT-vaenlane . huvitav on see , et kui mina olin väike , kõik , mis olid seotud tehnoloogiaga , oli pigem poiste asi , vähemalt kodus ma kasvasin 2 venna ja 5 õe kõrval . ja see oli pigem poiste asi , eks ole , et esimene Texas Instrument 16K , eks ole , ja tüdrukute pole üldse huvi selle vastu , aga nüüd oleme osanud võluda ka naisi tehnoloogiaga , et see on küll nende huvi . see on ka minu huvi . et aga kui kuulan sõna infotehnoloogia ja haridus või kui enne aitäh kutsus ka konverentsile , aktualiseeruvad erinevaid küsimusi , mida tihti aktualiseeruvad , kui mõtlen tehnoloogiale . et tihti tekib küsimus , kas ma pean siin üleval olema , mul on halb harjumus liikuda klassis , eks ole , mis on tervisele ohtlik , sest kotid on igal pool , eks ole , eriti kui liigun tagasi . aga peab , veidi imelik on siit ülevalt , võib-olla kaamera jaoks jään siia , aga et tekib küsimus , et või olen palju kuulnud ja lugenud küsimusi nagu , et kuidas te rakendate uuendusi teie õppetöös . Kuidas te rakendate või kuidas õpetaja oskab tuua klassi ja oma töös
uued tehnoloogilised vahendeid. Et kuidas me kasutame IT-d õppetöös? Tekib tunne, nagu oleks leiutatud uus vidin, väga atraktiivne. Ja nüüd tekib see küsimus, kuidas me saame seda kasutada, nagu vahend oleks sündinud, ütleme niimoodi, vajadus sünnib vahendist ja mitte vahend vajadusest. Et on see vidin olemas ja nüüd mis me teeme sellega? Mina hea meelega võtaksin vastu IT-arendusega seotud inimesi, kes tuleks küsima, mis teil on vaja. Ja siis läheme arendama. Võib-olla see on tehtud, lihtsalt mina ei puutunud kokku. Et tihti ka e-koolik on see küsimus, võib-olla osa teist on seotud. No lapse vanemana kindlasti ja õpetajan, et tihti mõtled, aga kas see, kes arendab seda, on kunagi töötanud koolis või? No pean ütlema, et viimastel aastatel e-kool on arenenud väga minu arust positiivseks, et see on väga kasulik, väga hea. Et nii, küsimus, et aga kas on vajalik? Miks see on vajalik? Et meil on enda koolis ja ma olen olnud 8 aastat klassijuhataja humanitaarklassis, ehk tähendab, et nüüd mul on 3. klass ja mul on olnud õnn olla alati seotud teatri ja kunstiklassiga. Ja teatriõpilastel on üks huvitav küsimus, mida püstitakse endale ja püstitavad ise endale, et kui tulevad lavale, miks mille nimel ma lavale tulen? Kui vastus sellele küsimusele ei ole, võib-olla ei ole vaja lavale tulla. Et mõtlen ka, mõtleme nüüd kasvatusele, IT-le, eks ole, miks, mille nimel me kõik seda teeme, mille jaoks me arendame või mille jaoks anname lastele seda tehnoloogiat. Et ja nüüd võib-olla jõuaksin nüüd oma ettekande tuuma juurde. Mõtleme infotehnoloogiale kasvatuse seisukohast, mist kasvatus tähendab. Mis me tähendame, kui ütleme, et tegeleme kasvatusega. Ma pigem kasutan sõna kasvatus kui haridus nüüd. Aga tihti, kui ma küsin vanemate käest, siis kui on vanematega koosolekuid ja küsin, et mida kasvatus tähendab. No üks esimestest küsimustest on, et mida me soovime kasvatusega. No, et lapsed saaksid hakkama tulevikus. Väga õige. Kõik tahame, et lapsed saaksid hakkama. Mis tähendab hakkama saama? Saaksid hakkama kus? No ühiskonnas ja tööl ja mõtleksin enne kõike kodus. Et saaksid hakkama kodus, eks ole? See on see, mis me tahame lastele. Et ja nüüd tekib, hakkame seostama infotehnoloogia selle ülesandega, mis meil käes on, kasvatada. Võiksime öelda ka, et kasvatada tähendab, mul on spikrid, lubage, et aidata lapsi avastada või teada tõde enda kohta ja maailma kohta. Et õpiks tundma ennast sellisena, nagu ta on. See ongi tõde. Kooskõla, teadmise ja reaalsuse vahel. Et ma saan aru, kes ma olen. Ja erinevates dimensioonides, bioloogia seisukohast, hinge seisukohast, psikoloogia seisukohast, eks ole. Et õpiks tundma maailmat, muidugi tõde maailma kohta ja teiste kohta ja selle pärast õpime geograafiat ja ajalugu ja ühiskonnaõpetus. Ja teada, mis on tõene, tahtma, mis on hea. Me tahame, et lapsed õpiksid ka tahtma seda, mis on hea endale ja teistele. On see nii? Et ma ütleksin ka, et õpetame lapsi nautima seda, mis on ilus. Mis on tõene, mis on hea, mis on ilus. Ja õpetame lapsi leidma või leida selles rõõmu. Okay, nii, et siis, et ma üritan avastada, mis on õige, mis on vale, mis on tõene. Ma tahan seda, mis on hea. Ma õpin seda tegema, sest muidu sellest ei tule midagi. Peab oskama head teha. Selle pärast kõik teadmised on nii tähtsad. Ma naudin seda, mis on ilus. Ja pärast saame aru, et tegelikult kõik on üks ja sama asi. Mis on tõene, on hea ja on ilus. Keegi 2300 aastat tagasi oleks öelnud, et kasvatada tähendab aidata lapsi saama inimeseks, kes on võimeline olla hea kodanik. Ütleks Platon. Või Aristoteles ütles, et ta oleks võimeline ja tahaks olla hea sõber.
Et täna ma võib-olla ütleksin ka, et ta oleks hea abikaasa. Ja siis hea isa ja ema. Sellega oleks juba väga palju saavutatud, eks ole. Sest kõik see, mis me pärast teeme, on selle teenistusel. Et me tahame edukad olla ühiskonnas, sest me tegelikult tahame, et meie kodus oleks kõik hästi ja teiste kodudes ka. Et nii, kasvatus algab ka, aga just tuli seos kuulates eelmist loengut, et kasvatus tähendab tegelikult enne kõige kuulata. Igal inimesel on lugu, millest, mida tahab jutustada enda eluga. Lastel on ka. Elulugu on hästi keeles väga ilussõna. Me tahame jutustada enda eluloo ja on vaja kuulajaid, muidu kellele me jutustame. Ja nüüd, kui me ütleme, et kasvatus tähendab, kuidas me aitame, see on töö ja töö nõuab ka pingutust, nagu me kuulasime, eks ole, ja nõuab siht ja vahendeid, ette kujutu sellest, et kuhu me tahame jõuda. Et nõuab kuulajaid, nõuab juhendajaid, aga kelle töö see nüüd on? Kooli töö ei ole. Mina ei ole valmis selleks ja ma armastan oma tööd. See on vanemate töö, muidugi. Et vabandust, ma ei räägi tehnoloogiast veel, aga kõik sõltub sellest, kuidas me mõistame kasvatust. Ja me ei mõista kasvatust alati samamoodi. Mina jagan teiega minu mõtteid kasvatusest ja ma olen kindel, et tegelikult ühinevad teie mõtetega. Aga nüüd, kui ma lukesin pöördepunkt hariduses, mõtlesin, miks kas peame pöörama kuhugi? See on väga hea, mulle meeldis see pealkiri, paneb mõtlema pöördepunkt, eks ole, aga ma ütleks, et väga pöördepunkt võib-olla ei ole vaja, võib-olla äkki reedel õhtul siis järeldame kõik koos, et on vaja pöörduda, aga korrigeerida küll, et mulle tundub, et ja üks aspekt, milles me vajame korrigeerida suunda, on minu arust kindlasti see, et kasvatus on ema ja isa töö ja meie töö koolis on aidata neid, selles ülesandes, et meie tegelikult koolis, kellega tegeleme? Vanematega. Aidame neid, eks ole, kuigi istume laste kõrval terve päev, kuigi kuulame lapsi. Aga kasvatus on nende töö ja selle tööga kaasneb vastutus, nende vastutus. Nii. Ja nüüd tekib see küsimus, eks ole, et kui palju teenib infotehnoloogia selle väikse või suure inimese isiksuse arengut. Ja see on küsimus, mida peame püstitama nii õpetajatele, juhtkonnale, aga enne kõige lapsevanematele, kes tihti unustavad, nagu meie ka unustame. Oleme kõik samad, vahet ei ole. Aga ja võib-olla oleks hea istuda vanematega koos klassi, koos olekus, kus tihti võib-olla me ei tea, millest räägida. Eks ole. No, üks teema. Infotehnoloogia meie laste elus. Ja järeldusi teha ja ootuseid vastu võtta. Ma ütleksin, et nüüd, kui ma mõtlen infotehnoloogiale suhtluse ja isikuse arengu seisukohast, et küll on teatud tohu märke. Väga positiivseid asju on ka, eks ole. Mina tänu infotehnoloogia arengule, telefon ei ole, ma mõtlesin, et võtan telefon. Et muidugi hoian kontakti oma perega iga päev, eks ole, ja minu ema on nüüd muutunud WhatsAppi fanniks, siis väga ohtlik, et iga päev saan pild, eks ole, mida isa teeb, mida õed teevad ja õtete lapsed, eks ole, ma jälgin nende elu iga päevaselt. Kui ma koolesin Soome, jälgisin perelu niimoodi, et kord kuus või kaks korda kuus oli, meil boksis oli kiri, eks ole, siis ma vastasin ja siis võib-olla kolme nädala pärast jõudis kohale, eks ole, uskumatu, et nüüd laps õppis kõnnima, pild Eestis, või koolis kontsert, mul on häbi alati filmida või teha pildi, siis teed niimoodi, WhatsApp, pup, ja terve pere teab, mis toimub Eestis, eks ole, laulupidu, et väga hea, aga ohud on ka, ja mina ei räägi nüüd tehnoloogiast sellest vaadepunktist, mida ma nägin nüüd korridoris, mis oli väga põnev lapsi ja no, kogu seda tehnika, mida võime rakendada haridus. Räägin suhtlemise seisukohast. Et
Me näeme ja mida nüüd jagan teiega on kogemusi igapäevasest elust, arenguvestlustest ja perekonnaõpetuse töödest, mida lapsed ise kirjutavad. Et me näeme koolis rohkem ja rohkem suhtlushäiretega lapsi. Lapsi, kes ei oska suhelda. Nelja silmal teistega. Et tekib küsimus, ärevushäired, sõltuvused. Ja tekib küsimus, kas nad on patoloogilised või nad on kasvatuslikud, eks ole? Kas ta lihtsalt on sündinud teatud häirega või see häire on kasvanud temaga koos või temas? Et, ja tihti tundub, et need häired on kasvanud. Et, mis ma panin siia kirja, et lapsed on harjunud suhtlema tänapäeval, väiksed ka, läbi meediumi, läbi vähendi, aga mitte otseselt. Ja laps satub pingesse, kui ta peab suhtlema kellega, kes ta ei ole valmis. Milleks ta ei ole valmis? Muidugi tähendab suhtlemine risk. Ma ei meeldi talle. Ta ei taha kuulata mind. Ta jookseb minema. See onkin risk. Aga kui ma olen harjunud suhtlema vahendiga, mida ma saan kinni panna siis, kui ma tahan, mida ma võin ignoreerida siis, kui ma tahan, kus ma ei vaja ennast näidata sellisena, nagu olen, sest tegelikult näidan ennast võib-olla valesti, siis kui ma ei ole rahul endaga, miks peaksid teised rahul olema minuga, kui mina ise ei ole endaga rahul, eks ole? Et seda me näeme lastes ja mitte ainult lastes, noortes ja mitte ainult noortest, täiskasvanutes ja meie seas. Kui tihti kirjutame 3A4 ja saadme meili peale selle asemel, et lihtsalt tõsta toru ja helistada emale või isale või kolleegile. Või lihtsalt kohtuda, tule, räägime. Aga selle asemel kirjutame ja tihti ma küsin, helista, ei julge helistada. Saadad sõnumid, see on umbisikuline. Aga lapsed kardavad, meie ka kardame. Miski on seal valesti, ütleksin. Et infotehnoloogia, sõna on väga huvitav, infotehnoloogia, info vahetame vahendite kaudu, aga me ei kommunikeeri nendega. Kommunikatsioon tuleb ladina keeles cum ja union, communion, tähendab olla koos üks, astuda ühtsusesse kellegagi teisega ja jagada seda, mis on kõige intiimsem, mina. Esitan oma mina ja keegi võtab selle mina vastu. Ja loome midagi uud, oleme üks. Aga me näeme, kui tihti vahetame info, pildid, sõnumeid, eks ole, aga me ei jaga ennast. Seda me näeme lastes. Ja selle pärast ongi raske pärast tulla klassi, kus on 24. Tavaliselt arvuti, sa oled lihtsalt arvutiga ja suhtled millegagi ja see on kindel. Ja kui enam ei meeldi, panen kinni. Nüüd on 20 minu ümber. Et me näeme, et järgmine mõte on, meil pole aega ja ma vaatan ka, et meil pole aega. Et kommunikatsioon võtab aega ja meil ei ole aega. Ja see on õudne. Tegelikult mõtleme, see on absurdne tegelikult, kiire meil on ja paistab, et kodus, seal kus tegelikult, vaata, et ma ei räägi koolist, tüübiline õpetaja, kes tuleb ütleb vanematele, et kodus, kus on see koht, kus me peaksime olema ainult üks teise jaoks, oleme väga hoivatud. Ja ma räägin õpetajana, sest see on see, mis me näeme koolis, lastega ja noortega, et nende jaoks ei ole aega ja neil ka, neil pole ka aega teiste jaoks kodus, sest me oleme väga hõivatud millega, mis on ebaoluline, väga pakkiline ja meelelahutuslik. Ja kas panid tähele, üks tüdruk kirjutas mulle ühes töös, et tema või õpetaja, ma ei tea, kuidas ta kirjutas, et miks on nii, et kodus oleme kõik kuskil arvutis, iPadis, telefonis ja kui sa oled selle viidina ees, sul on halb tuju. Eriti kui keegi tuleb. Kuule, kas sa võid? Eks ole, juhtub, eks ole. Ma olen väga hõivatud. Sa näed, ma vaatan pilte. Ja kui kõrvalt vaatame, see on absurdne, aga ongi igapäevane elungi. Me oleme väga hõivatud või meilid või ükskõik mida. E-kool ka. Mulle meeldis see mõte ka, et kodus peab tegema süüa. Mees ka võib teha naisele süüa. Aga me ei pea kogu aeg selle sees olema. Mõtlesin, et huvitav, kui me käime teatris,
palume lülitada välja mobiiltelefonid ja papapapa. Lähme sõidma lennukiga, palume lülitada välja telefonid. Kodus peaks ka ütlema keegi, palume lülitada välja telefonid, hakkame sööma. Miks see nii tähtis on, et ma ei pane telefon tööle lennuki, äkki kukkume, eks ole? Nii, kodus ka kukkume ja väga kõrgelt. Me lihtsalt... Et ja seda näeme. Tihti bussis olete näinud, mõnikord on ema või isa. Laps on seal vangris. Laps on seal, mis sul on siin teha? Ja laps teeb nagusid või nutab, eks ole? Nii, vabandust. Oleme hõivatud. Halb tuju. On üks teos, mis ma soovitaksin inimestele, kes tegelevad haridusega, kaks teost. Natuke klišee ikka. Väike prints. Uuesti lugeda. Kasvatada tähendab taltsutada. Taltsutamine võtab aega ja pühendumist. Ja seda me teeme tasapisi, nagu Reban ütleb. Tule aga mitte nii lähedale, tule homme lähemale, aga tule samal ajal. Siis ma valmistun ennast selleks, et sa tuled. Et teine teos, Michael Ende, Momo. Momo, pange kirja. Momo. Momo on väike tüdruk, kes elas ka muutuvas maailmas. Selline maailm, kus olid mustad hallid mehed, kes käisid linnas ja varastasid inimeste aega. Sest tegelikult me peame kokku hoidma aega. Et millele läheb sinu päev? No ma tegelen lastega. Meil on kiire. Ära tegele lastega, sul on vaja aega endale. Külastan vanatäde, kes on haige. Ära käi seal, mis sa teed. Kõik kord kuus, eks ole, meil on vaja aega kokku hoida. Ja kõik hoiame kokku aega, meil pole enam aega teiste jaoks. Ja mitte rohkem hoiame kokku, seda vähem meil on tegelikult. Ja need, kes märkavad seda esimesen, ongi lapsed, sest nende jaoks meil pole aega. Ma mõtlesin lugeda teile, mul on siin sitaatid, aga vaadates kella siis ei loe. Seda võib-olla loen. Nii. Kommunikatsioon, mis me näeme ka lastega, laste kõrvalt, aga see puudutab meid enne kõike, tekivad suhtluses aukud, kodus eriti, aga koolis ka aukud. Vanasti, kui laps tahtis endale tähelepanu, mis ta tegi, ta karjus, mõni laps, vabandus, väljenduse pärast pissis, eks ole, et siin ma olen. Kui topime talle nüüdi telefon, iPad, telekas, arvuti, nüüd ta enam ei anna endast märku. See auk on täidetud nüüd, aga kas selle õige sisuga, võib-olla vale sisuga on see auk täidetud ja saame sellest aru liiga hilja. Emotsioonid kõnelevad millestki, jutustavad millestki, me peame lugema emotsioonid, aga kui me tuimestame emotsioone, siis me enam ei saa aru, mis seal toimub. Et nii. Ja üks viimasene mõte, mis mul oli siin, muidugi turvalisus oli kuskil seal kirjas ka üks lühike lugu ühe õpilasega, Tanel. Ta on juba suur meeste. Et Tanel, et kuidas oli, et näitasid emale oma tunnistust, eelmise veerandi tunnistust? Ei näitanud. No, viies klas. Aga tead, Tanel, ema näeb ei kooli. Ta juba teab sinu hindeid. See oli jalgpallitrennis, rääkisime sellest. Jalgpallitrenni alguses. Ei näe. Kuidas ta näed? Lihtsalt loogib sisse ja ta näeb, et sul on, tal oli 4-2. Ei näe. Kuidas sa nii kindel oled, et ei näe? Ma panin filtrit. Ma küsin, kas me oskame filtrit panna? Laps sai aru, et on koht internetis, kui ei tasu sattuda. See on ohtlik emale, ta võib saada haiget, eks ole? Siis me kaitseme ema, et ei sattuks sinna. Aga meie, kuidas me kaitseme lapsi? Et nad ei sattuks, eks ole? Sinna, kuhu meid, mis on kogetud, on kogetud, mis on nähtud, mis on kuultud, eks ole? Pane mõtlema, eh? Kas me paneme lukuga kinni ukse, eks ole, kodus, et keegi just tuleks sisse ja samas on teine uks lahti. Ja mitte ainult nad näevad, see ei ole aken, see on uks, keegi tuleb sisse, suhtleb temaga, näeb teda, hindab teda, kutsub teda. Tõbki küsimus, eile ühes vestluses üks sisse ütles, arengu vestlus, gümnasistiga. Aga tead, see on mis on probleem? Ta sai elmisel kuul arvuti. Kes andis talle arvuti, mis te minule ütlete, kui te annate. Miks me, see on see küsimus, miks, mille jaoks me asju teeme või anname või
et tihti vanaisa kingis, no siis rääkige vanaisaga, eks ole enne. Nii. Lapsed tihti ei kuule meid, kui mõtleme, pane ära kasuta, nii palju, eks ole. Miks nad ei kuule meid? Ma arvan, et nad ei kuule meid õigustatult. See on õige, et nad ei kuule meid. Sest me teeme teisiti. Ära nii palju kasutada telefoni, aga mul on telefon käes. Alkohol ei ole, miks me ei anna veini lastele? Nad ei oska juua veini. Veini on hea, mulle väga meeldib. Aga me lastele ei anna, sest nad ei oska juua. Aga kui laps näeb, et isa ka ei oska juua. Aga ütleme, ei, see on halb, ära joo. On ebakõla meie sõnumis, eks ole? Või suitsuga. Ära suitseta, paha asi, eks ole? Ja ma lähen ja teen suitsu, eks ole? Ma ütlen, kas on hea või halb lihtsalt, miks me siin ei ütleme. Et võib-olla eeskuju tõesti, see ei ole nüüd klisee mõte, anname eeskuju, kasvatame eeskujuga siis, kui me ei taha. Eriti siis, kui me ei taha kasvatada eeskujuga, siis kasvatame. Kui me tahame näidata, et oleme tublid ja visakad, siis ei mõju. Laps saab sellest aru. Ta õpib siis, kui me ei taha kasvatada. Kui me räägime mees naisega oma vahel kodus, siis laps õpib. Kui mees kuulab oma naist, siis laps õpib. Kui naine ja mees istuvad lauas ja neil on telefon käes ja ainult vaatad telefoni, laps siis õpib. Infotehnoloogia. 000, aga ma loen ühe, palun, üks väike tekst. Ja peab küsima, muidu saab pärast riielda. Ma ei saa kingitust, ma juba näen. See on minu lemmik osa nüüd. Nii, teate võib-olla, kes on Kalkuta ema Teresa. Nii, et kes tegeles Indias väga vaesetega ja tema õed on ka siin Eestis ja me käime ka koolis. Lastega aidame neid aidata. Ja kunagi ma lugesin ühes kõnes sõnad, mida ta ütles ja ma tahaks neid jagada teiega. Ma olen siin, ta ei saa tulla mulle nüüd midagi tegema. Nii, kord leidsin tänavalt lapse ja tõin ta meie laste kodusse. Pesin ta puhtaks ja andsin puhtad riided selga. Omast arust tegin kõik, mis võimalik. Mõne päeva pärast jooksis aga laps minema. Üks õdedest leidis lapse taas, kuid mõne aja pärast oli ta jälle kadunud. Siis ütlesin õdedele, mingi ometi talle järele ja pidage teda silmas. Vaadake, kuhu ta läheb. Mitte kaugel ühe puu all istus lapse ema. Ta oli asetanud savist poti alla kaks kivi ja keedis selles midagi, mille oli jäätmetest leidnud. Õed küsisid lapselt, miks sa laste kodust ära jooksid? Laps vastas, siin ma olen kodus, sest siin on minu ema. Ja see on tegelikult, kui ma ütleksin pöördepunkt või korrigeerimise moment, et olge meie ja ölgem edasi vanematele, ka kui me mõtleme infotehnoloogiale, olge, mis ma on vaja, ole isa, ole ema. See on kõik, mida kooli poolt mul oleks nagu soovida, mida nüüd vanematele meile kõigele. Aitäh.